0917-808-0529. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Recarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tisuro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tanabsat iti si Bubukel nga Church of Christ, iti borang tulag, iso nga binangon ni Apo Kristo. Nga iso nga malasin nyo, baitin ti panangaramat na iti may sa kopa, ken kastamet ti tubog ti ubas, ken may sa nga tinapay nga awan lebador na, iti na panagkomunyon, muno panang laglagip ken ni Apo Kristo. Ikablaw mi kadakoy kabsat, iti naragsak, en kay manin na panagdingig, panagbuya, iti Facebook Live, ti numultibiyang, ket sa pelang kabsat, anosan da kami, iti sumagmamano nga minutos, tinumampay kasto iti panyempo, ay tinabsat, at dakam latang agserbi, iti tunggal may sa kada kayo, ay tinakakabsat. Kita karakararag tayo kakabsat nga dahil nga bagyo owan, han kumaunay nga mangdidigra iti lugar tayo ay tinakabsat. Itaklin tayo dahil kakabsat iti Diyos, tapos niti kasta, awan iti nakana nga pasamak titong galmay sa kada tayo, baitin medlang dahil nga bagyo nga umay kada tayo ay tinakabsat. Nga mamukit pa kan patsik, nga tihapo kang kanay nga maisuti mang tapaya, mang salukob iti tong galmay sa kada tayo. Tapos niti kasta, awan iti siya sinuman, nga madidigra wenno anyaman nga dakes nga pagting ay tinakagabsat. Alawin, iti nga rodete nga programa sa pela ko magagabsat, ano sanda kami, kunak manin kagabsat nga makitaktakunay kita makipan gadal kadigiti sasao ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ngisu daytoy nga maadal tayo awan surok awang kurang, nga maadal masurusuro nga may base iti nasantuan nga kasuratan. Along gabsat iti nga roda gundaway, kahit kuman iti mangipay iti may nga adal, nga maadaw tayo, manipod iti Jeremias, iti chapter 10, iti verse 23. O hiuba amok ati dalan ti tao, saan ngagtawd ken kuha na metlaing? Saan ngagtawd iti tao amagna iti panangiturong, kadigiti addang na. Diti nga banag ay tinagagabsat, maripar tayo no iti pagibasaran, wenno pangibatayan, apakarukudan, ken pagka subukan tayo, ket napatig unay. Nawan ti pagibasaran, awan met ti paka paniknikan, kadigiti bambanag. No nasayaat, wenno saan, asuruten, wenno aramiden tayo. Riparen tayo, at ipagbatayan tayo, iti autoridad, amang gobyerno, wenno mangituray, wenno mang palintig kata tayo, iso ti konstitusyon, wenno paganurutan asuruten tayo, akas, may nga makipaghili, wenno kaming iti dayta nga grupo. Uray paymet iti pagtaengan, at dalata digiti ietnag, digiti naganag, apagbatayan, tapno maaramid na urnos, ken nasaya at ti may sa familia. Isu nga, naputig ken nasisita una iti pagbasaran. Wenno pagbatayan iti naldaw-aldaw, apanagbiag tayo. Ngem ti saludsod. Kasano nga ti may papan, iti relihiyon, wenno panagserbi, iti Diyos, at akadimet pagbatayan, wenno pagibasaran, asuruten ken aramiden.
Wenno si waya-waya latta ti tunggal may sa amang surot, ken mga ramid iti bukod na apagayatan. Iti nakaladladingit apan nakasina-sina digiti nagduduma grupo ti relihiyon, ket resulta iti pan nakapaay a mangawat iti gagangay a pagbatayan wenno pagibasaran. Kitayan tayo ita digiti agdama ken naduma-duma a pagibatayan no maawat da iti Dios wenno saan. Isu nga dati nga adal ti gundaway kagabsat kahit kuman paulwan iti anya ti pagbasaram wenno pagbatayam. Kas kung nakitay ay tinagagabsat dete teksto tayo nga kunana o yuba amok ati dalan ti tao saan nga agtawd ken kuana metlaing. Saan nga agtao diti tao ang magnay ti panangiturong kadigiti addang na. Isu nga adu digiti makita nga mangsursurot kagabsat. Iti bukod na rikna ken pagayatan wenno tay kunatay kagabsat nga kapampanunutan. Kaslaga digiti nga gundaway agsisimpara kagabsat digiti komento wenno makitkita tayo iti Facebook kagabsat ken Kristo may panggep iti agdama nga digiti makita tayo kagabsat nga problema iti pagilian tayo. Daytoy itata adda digiti ba nagakapampanunutan da wenno sursurutan ti bukod da nga rikna wenno pagayatan. Kastamit kakabsat iti relihiyon nga panagbiag tayo. Aramiden dati kahit di daman lakitahin no adda wenno anya ti pagayatan ti Dios. Ipapanda ano nalagaan ken nakasaysayat ti riknada nalintig ken apagisumetten asuruten da. Tunggal maysa adda kabukbukudan a rikna ken pagayatan ngem ti rikna ti maysa tao adda panawin ngagbaliw-baliw. Kasla itatang nga gundawi kagabsat iti panawin tayo. Mapaspasangasangan DJ umay nga didigra ay tinagapsat kastamit iti tao. Adda ti ba nagapagbasaran tayo, pagbatayan tayo, tapno iti kasta, dagiti nga banag, ket makaya tayo, kagabsat nga atay kuna tayo, nga lapdaan, wenno saan, asuruten tayo di banag nga napintas, nga pagsayatan tayo, ba itin metlaing, di pagbasaran, wenno pagbatayan. Akas iti suro ti Biblia ay tinapsat, ti may sa tao, masapol nga amo tayo dijay anuruten wenno pagbasaran wenno pagbatayan no itayan tayo pamati kakabsat ket dayto ket umiso nga didi ko nati kabsat nga pagbatayan wenno pagbasaran ni Hesus Kristo tapno iti kasta iti tunggal may sagada tayo ket magun-udan tayo dijay biag nga agnanayon ngem no maminsan apera de los buenos ay tinabsat no anya iti kayat iti tao nga surutin nga pamati sa bagay kapsat adidya ko na tayo nga freedom for all. Isu nga dati nga banag nga masapul kuma nga siputan tayo, adalen tayo no dati nga pamati kakapsat ket masurod iti pagbasaran wenno pagbatayan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Gaputa addaan tayo tagduduma kayat ken di kayat. San tayo to Apolos ang makapagkaykay sa maibasar iti personal nga pagayatan. Mangipayag mga kabsat iti maysa nga ehemplo ni David. Sinurot na ti bukod na rikna wenno pagayatan iti panangiyakar dati lakas sa ti Dios. Kas resulta natay iti maysa nga tao ay tanagkakabsat. Kitan tayo. No hapay nga natay di maysa nga tao gapulaing di panangiyakar dati lakas sa iti Dios ay tanagkabsat nga kuna iti pakistoryaan nga masarakan tayo manipod iti may kadwa nga Samuel, iti chapter 6, iti verses 1 to 7. Ket ni David inurnong naman digiti so amin na lalaki na pili Israel at 30,000. Ket ni David ti makder ket na panagraman amin digiti tao nga daidi ken kuana. Nanipod iti Baal ti Huda. Tapno yegda manipod sadya iti lakas ti Dios. Nga iso iti nanaganan gapu itinagan. Itinagan metlaeng ni Hiuba dagiti buybuyet asisasaad iti ngato dagiti kerkerubin. Ket inkabil dati lakas ti Dios iti rabaw ti maysa a karison a baro. Ket isu inyeg da manipot iti balay ni Abinadab nga daidi iti turot. Ket Dahosa ken Ahiyo nga anak ni Abinadab pinaghuyod dati karison a baro. Ket isu inyeg da nanipot ti balay ni Abinadab nga daidi iti turot. Agraman ti lakasa ti Dios. Ket Nahiyo napan idi ti lakasa ket ni David ken isu amin na balay ti Israel nagay ayam da iti saklang ni Hiuba kadagiti amin nakita digiti gamigam akayo ti parwa arpa ken salsalterio ken panpandereta ken kastanuelas
ken piyang-piyang, ket iti dimteng iti pagtaltagan tinahon, ni usa inyo natiiman iti lakas ti Dios, ket iso iniggaman na, tadigiti bakbakan iti bkulda idi, ket ti pungtot ni Hiuba, simged a maibusor ken usa, ket ti Dios iso kinabil na idjay agapu iti biddut na, ket natay idjay iti den na ti lakas iti Dios. Makita tayo kakabsat no anya tinaramid ni usa. Napintas di kapampanunutan na iti nagabsat, nga iyalika ka na di lakasa. Ngem, iti bilin ay iti nakagabsat, haan nga mabalin, nga iganan di lakasa ay iti nakagabsat. Isu di jay iti kangrunaan nga nagpungtutan ti Hiuba ken ni usa. Ket jay nga natay ija den na ti lakasa iti Dios. Gapuday di napintas nga panagem ni usa kakabsat, ngem ti problema haan nga mabalin nga igganan de lakasa isu di ti bilin ay iti nakagabsat. Isu nga di kabukbukudan tayo nga rikna ken di kayat tayo kakabsat. Napintas di kalikagom ni usa. Ngem problema haan nga may ataday iti bilin wenno kayat iti Dios. Isu nga ni Hiuba simged kakabsat iti apungtot na maibusor ken usa ket idjay nga natay ay nakakabsat. Isu nga napinpintas nataltalged tayo kakabsat. No adda di pagbatayan wenno pagbasaran tayo isu kumaday toy iti intayo surutin. Tapno iti kasta iti tunggal may sagada tayo hantay to nga may tibkol wenno nyaman akas napasama ken ni usa. Iti adu ti sumurot iti natauan a rason. Daytoy at nabsat isu tatta iti makita ti Dios pinarswa na ti tao, inaramid ng addan abilidad nga agpanunot kay nagrason. Ammo tayo, ti kadda ti Diyos, babaen, iti rason. Isu nga, no mabinsang kakabsat, ti tao na lay ngagrason, tanuman pa'y adda di masapol nga anuruten, pagbasaran tayo, pagbatayan tayo nga suruten kakabsat, ngim, kaskas dilata, nga ti tao na lay ngagrason. Nga kunamit lang na Apostol Pablo, manipod iti Roma, iti chapter 1, iti verses 19 to 20. Tati panangambo ti Diyos nalawag kadakwadam Tati Diyos imparangarang nakadakwada. Tadi kiti bambanag na adi makita. Nga iso dati agnanayo na panakabalin. Kenti kina Diyos na may pakaamuda na lawag. Ta may pakita da, gapo kadigit inaramid da, nanipo didi, panakaparswa ti lubong. Tapnaawan ti pagpambarda. Nalay ngagrason ti tao. Tauray, numiso di sursuro, wagas, awan surok, awan kurang, ngayon problema ay tinagagap sa dadumdumgig, ti tao naglay nga garamid, agpanunot, iti may kaniwas, wenno mangiabot, mangulaw to orin na amu tayo nga daytoy ket nalintig, ti tao ket saan na nga maawat. Daytoy iti nakaskasang nga aramid, iti tao kadigiti nga gundaway. Suruten da, ti amuda, nga ti pagbatayan da, pagibasaranda ta uray payno daytoy ket may kaniwas iti sangwanan ti Dios isu dayti tatay tinakaladingit ay tinapsat adu ti tao nga sumurot kadagitoy tanuman pay kamali at abukod da nga rod nga pagbatayan pagibasaran nga saan met nga aplikado iti pagbatayan wenno doktrina ni Apo tayo nga Hesukristo. Ngumiso dayti kunan ni Apostol Pablo manipud iti Roma iti chapter 1 iti verses 19 to 20 ay tinapsat isu nga dahito itatta, iti makita, nga kangrunaan, nga kamali, iti tao. Isu nga, makaramit ti nga ro tinalintiga desisyon. Ba iten, tinakilintigan a panagrason. Kung nati kaduan nga tao, nupod no kuma, dahita pamatiyo, apay basit kayo. Dahito tatakagabsat ala di mi ilibak ay tanagabsat. Basit kami nga agdaydayaw, iti pamati, ngayami ay tinabsat. Iti iglesia, ni Apo Kristo, iti barong atula. Ngimre pa rin nyo. Di kiti napudno nga matalik at tao ti Diyos kang kanayo nga naiparang iti kinabasit iti bilang. Makita yo, nga kunan ni Apostol Pedro, iti muna nga Pedro, iti chapter 3, iti verse 20. Dagidjay nga nasukir da, idinuna ng aldaw, idagururet at idug nga anos ti Diyos. Kadigiti aldaw ni Noe, idi may sagsagana pa iti daong. Isu nga, nakaisalakanan dagiti basit, gapo iti danom, kayat nasawin, 8 akararwa. Kita nyo kagabsa. Idi panawen ni Noe ay tinabsat, jagunan na Apostol Pedro, nagururay iti atidog nga anos ti Diyos. Ngim,
kita nyo, walwalulay nga kararwa, iti na isalakan, gapo kaday di nga layos, ay tanakagabsat. Iso nga, napasamag dito, idi panawin, digiti amma, when ininuwi. Ure pa, idi panawin, digiti mamadto, when iti may sa nga nasyon, ngayon ti Israel, idi panawin da Moises, basit tinakadanon iti lugar, ngayon kari iti Diyos, ngayon nga daga nga kanaan. Apay, gapo tinaramid da, di amuda nga pagbatayan da, di bukod da nga pagbasaran, ngayon problema, dahito ket saan nga iso iti kayat iti Diyos, iso nga, basit laeng iti nakadanon, di jaing kari iti Diyos, nga daga ay tinakagabsat nga iso iti kanaan. Iso nga, uray pa kadigiti nga gundawan. Tayo ko nagmanin, basit kami ngagdaydayaw ay tinagabsat, ngim talaga nga daytoy akas ko namit laing na Apostol Pedro, nga daytoy ket napudo ken matalik at tao agang kanin ay parang iti kinabasit, iti bilang ay tinagabsat. Nga kunan na po tayo sa Kristo. Iti Matthew, iti chapter 7, iti verses 13 to 14, sumprek kayo iti ruangan, ken akikid ti dalan, amang iturong iti biyag, ket natakon, di kiti makasar ken kuana. Ita ay tanakakabsat, lagi pen tayo, nga awan tayon, iti da natulag, wen iti panawin, di kiti amag, ken panawin, di kiti mamadto. Ngamita, adda tayon, iti panawin, iti parabo. Panawin, iti baro nga tulag, awan tayon, iti panawin di kiti amag, ken panawin di kiti mamadto. Ngem panawin ni Kristo. Isu nga, nangiyat na ti masapol nga nuruten ti tunggal may sa kadatayo. Iti may sa nga napintas nga wadan, pagbatayan, pagibasaran, tapno may salakan tunggal may sa. Ngem, digiti ado pilyen da dijay agturong iti pakatadaelan segon kaniapo tayo sa Kristo. When, pudno na laing ngagrason ti tao, nanipod pa idi aging gana ita. Tay kunadan naglawat ti lubong nga pagalaan ti rason. Agpaiso. Nga masapul ko mga panunutin tayo nga nasayaan. No digitoy ket mayataday iti kayat nga pagbatayan wenno pagbasaran ni Apo tayo nga Hesukristo. Ngem no kasta limitado laing iti kabailan. Iti agrason ay tinabsat. Saan tayo nga maamuan ti pagayatan ti Diyos, babaen tinatauan a rason. Nga kunade ti teksto tayo kagabsat kahit kumanulitin o hiuba. Amo katidalan ti tao. Saan nga agtaod ken kuha namit laing? Saan nga agtaod iti tao amag na iti panangiturong kadigiti addang na. Iso nga aramiden tiyo ti amu tiyo na imbag nga aggapo iti bukod apan nakaawat itunda na tayo iti kinakasang ay tinagagabsat. Nga kunan Apostol Pablo manipod iti Roma, iti chapter 10, iti verses 1 to 3. Kagabsat, ti tarigagay ti pusok ken ti dawat ko iti Diyos. May paay kadakwada, tapno may salakan da kuma, tapaneknekak ida nga daregtada may papan iti Diyos. Ngem saan akas mayan nurot iti sirip. Ta idinto adidaam mo ti kinalinteg ti Diyos, ket idinto nga gawaan dang isaad ti bukod da kinalinteg, saan da nga nagtulnog iti kinalinteg iti Diyos. Dahito iti kaaduan nga mapaspasamak iti kaaduan ay tinagagabsat. Tati amu ti dumatao man penarektada iti yan da nga pamati. Ngem tinda nanuruten nga inda pagbatayan wenno pagbasaran. Ket saan met gayam nga isu ti wagas nga kayat iti Diyos. Gaputa dahito iket mayan nurot iti sirip iti tao. Kas mapaliw tayo ay tinapsat. Padasin, nga buyugan, pasurutan ti kayat ti may nga tao. Resulta, mapaisem mo ingat lapayag ay tinagabsat. Ngem no kontraem, nang runa no daytoy ket may kaniwas iti sangwanan iti Dios, daytan kuntimpas. Ket kunanan ko kakabsat ket goodbye kunadan ay tinagabsat. So di kay to nagkita. Lumiklik kasla nakakita ti saan nga kataw-tauan wenno alalya no maminsan kakabsat no ibaga tayo di umiso nga wadan wenno pagbatayan wenno pagbasaran nga iso nga kayat iti Dios. Tati magustuhan iti tao kadigiti nga gundaw ay pero de los buenos ay tinagabsat dijay pagbatayan iti bukod da apan nakaammo di bukod da wenno digiti natauan nga pagbatayan wenno pagbasaran ay tinagabsat handa nga kayat di dia umiso, handa nga kayat nga suruten, dia umiso, awan suruk awan kurang a pagbatayan, wenno pagbasaran, asurusuro ni Apo tayo nga Hesukristo. Iso nga, adu ti sumurot,
kagapo kadigitoy nga bambana kakabsat kadigiti mangidalan kadakwada ata di jay natauan nga pagbatayan wenno pagbasaran isu daytoy iti kalkali kaguman kadigiti adu nga tao kadigiti nga gundaway kangrunaan di jay panagdaydayaw ay na kakabsat nga guna na Apo Kristo manipod iti Matthew iti chapter 7 iti verse 15 dahil tikit na peggad iti agtalik iti pagbatayan wenno pagbasaran iti tao apay gaputagunana ni Apo Kristo agalwad kayo kadigiti na ulbud a mamadto nga umayda kada kayo ang nakakawes akas la karnero ngem ti unegda lubuda a narawin isu nga impakpakunan ni Kristo panggep daytoy nga banag daytoy ti dakkel nga nakasang tanuman pay ibagbagan iti Dios ngem nakulaapan digiti panunotdan imbes kuma nga broaden their minds about it ngem saan takaduan nan medyo maluksaw da pay ket din kakabsat agrupangit digiti rupa da apay daytoy kadi iti sunsuno ni Kristo no kasta nga madilaw tayo wenno mapalagipan tayo tubngarin na tayo bayten iti panangaramat ti Dios iti sabali ay daytoy iti pagkakitaan nga ti Dios kakabsat ay eten na tayo kitain na tayo iti mapasamag iti tiyempo iti tunggal may sagada tayo kasla kadigiti nga gundawa adun ti nagpasaran kadigiti adu nga umili hindi daro nga Pilipinas o repe kadigiti nga agdama nga panawi pagpasaran tayo sumungsungad detay napigsa nga bagyo ay tanabsat nakasagana tayo kadin ay tanagagabsat nga sumarangit nakasagana tayo kadin nga at daytoy no umay kada tayo di iduduprak nga didigra kakabsat ket adda tayo kadin nga naka-ready kastamit kakabsat iti tunggal may sagada tayo nakasagana tayo kadimet ti no umay na Apo ti Kristo wenno saan ipulang tayo iti bukod tayo nga biyag iti Dios nakasagana tayo kadin kas kadigiti nga gundaway 2 days before adon iti forecast wenno di ko natin nga pamagbaga di pagbatayan pagbasaran tapno iti kas iti tunggal may sagada tayo ket saan tayo nga deti ko natin kapasat nga maduprak wenno madadael iti deti umay nga didigra ay tinabsat nagado digiti pagdaar ay tinagabsat nga pagbatayan wenno pagbasaran tayo tapno iti kasta han tayo nga marigatan deti sumungsungan nga bagyo kastamit kakabsat DJ kayat iti Dios masapol iti tunggal may sagada tayo hantay kuma nga tay ko natin kapsat nga madusa ngem ket di maala tayo DJ biag nga agnanayon akas tayo ko nagitay nangipaay digiti panghulo tayo kakabsat iti abukot tayo nga barangay munisipyo wenno nyaman nga yan tayo tapno iti kasta han tayo nga madidigraan launay kakabsat kastamit iti Dios ulit kakabsat ti Dios ay eten na tayo iso nga nangipaay iti pagbatay no pagbasaran tapno iti kasta han tayo nga madusa gapot ako na Apostol Pedro iti may kadwa nga Pedro iti chapter 2 iti verse 1 nga maddapay idi digiti sanapudno mamatuteng nga digiti umili akas met ti kinaddanto digiti sanapudno a manursuri ti tengayo isuda a mangis rekto asililimed kadigiti nakillo ken makadadael a pamati ket paglikodan danto oray ti Apo anan nubot kadakwada ket ikuyog damet laing kadakwada tinapardas apan nakapukaw da so beware to love as Christians ay tinagakabsat no da tayo kung natin kakabsat nga da pamati tayo masapul kuma nga kitan tayo no daytoy nga pagbasarawen no pagbatayan nga impay da kada tayo ket daytoy ket pagbatayan ni Kristo wenno wadan ni Kristo tapno iti kasta daytoy ket maisalakan ay tinabsat amangan laing no jay kuna met laing ni Apo ti Kristo iti Matthew iti chapter 15 iti verses 13 to 14 ngimisosim mong bat ket kinunana isuhami na mula nga saan ngay mula ni Ama ka nailangitan maparot to bayan nyo idata bulsek da mangidalan kadigiti bulsek ket no bulsek idalan iti bulsek agpadpadan nanto amat nag iti abot husto launay ayat na nagkakabsat iso nga masapul kuma nga masirip tayo adalen tayo riparen tayo no digitoy nga pamati wenno pagbatayan wenno pagibasaran ket umisuje kayat ni Apo tayo nga Hesukristo jay kuna ni Apo Kristo wenno ni iti Isayas kakabsat nga
Kunan iti kasi iti Isaiah iti chapter 8 iti verse 20, iti linteg ket pamaniknik no didag sao kas mayanurot ito'y sao saan na pagdodoan nga awan ti bigat a maipay kadakwada. Pamalagip ay tinagabsat. Kada tayo amin nga addan iti pamati. Amirisen tayo no daytoy ket aramiden tayo DJ pagbatayan, pagbasaran ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso nga masapul itong galmay sa kadatayo. Nesus laing iti kakaisuna apudno a pagbatayan. Nititken ko na amin na panakabalin wen na autoridad. Gapot ako na metlaing ni Apo Hesus Kristo imasidig na Jesus kadakwada kit kinasauna idakong kunana. Isu amin na panakabalin nited kanyak ijay langit keniti rabaw iti daga. Mabasa manipod iti Matthew iti chapter 28 iti verse 18. Dahito iti umuna nga pagibasaran tayo kagabsat nga ni Kristo laing iti kangrunaan nga pagbatayan tayo bayeten iti doktrina nga isungin tay suruten. Iso nga makisasao itakada tayo iti Dios babaen ken kuana. Nga kunan Apostol Pablo manipod iti Hebreo iti chapter 1 iti verse 2 kadagiti mod uding aldaw kinasauna tayo babaen ti anak na. Iso at inudingan nang agtawid kadagiti so amin nga adda agapumet ken kuana. Inaramin na ti amin na lubong. Iso nga ni Apo Hesus Kristo ay tanapsat. Te kuna tayo ken disuri ti Biblia ni Hesus Kristo isu idi kalman ita ken iti agnanayon addalata nga siura iti tunggal may sa kadati kapsatap niti kasta suruten tayo di wadan suruten tayo jay pagbatayan wenno pagbasaran nga kayat iti Apo tam diti kasta may salakan tayo nga kuna na metlaing ni Apostol Juan nga kuna na Apostol Kristo manipod iti Juan chapter 14 iti verse 26 ngem ti manang liwliwa ti Espiritu Santo ngibaon to ni Ama itinagan ko isuro nanto kada kayo digiti amin na banag ket ipalagip nanto kada kayo digiti su amin nga imbagak kada kayo. Dahito yung kagabsat iti dakkel nga kari ni Apo Jesu Kristo. Ngem ti tao maramid na nga ta dahiti nga banag kagabsat. No ti ayan tayo, ti pagbatbatayan tayo, pagbasbasaran tayo, ket aramid iti tao. Maramid na nga dahito nga kuna na Apo Jesu Kristo. Nga kuna na ibaon to ti Ama tinagan ko isuro nanto kada kayo digiti amin na banag ket ipalagip nanto kada kayo digiti so amin nga imbagak kada kayo daytoy ket kari ni Apo Hesus Kristo ay tanapsat agaputa di karina iti Juan chapter 15 iti verse 26 ngeminton umay ti manang liwliwa nga ibaon kunto kada kayo manipod ken Ama ti espiritu ti kinapudno nga aggapu ken Ama paneknekan nanto iti maipapan kanyak deta ay tanapsat iti nakapinpintas nga kari ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nga gunana pa'y ngiminton umay de jay iti espiritu ti kinapudno idalan na kayto iti amin na kinapudno ta saan to nga agsaungis iso no diket sawen nanto ti anyaman amang ngignanto kiti pag-amunan to kada kayo digiti bambanag a mapasamak to. John chapter 16 iti verse 13. Isu nga kadikiti nga gundaway iti napsa te kunadan nga mabasbasa kapsat iti Facebook na maminsan mapaspasama ken iti mabasbasa iti Biblia umay ka din na Apo Hesus Kristo kunada pay kidi kakabsat gaputa adun di kiti didigra ngem umay kada tayo nge ti masapul kuma nga lagipen tayo gaputa digitoy ket diti ammo no anya ti oras kakabsat diti ammo no anya iti pagbanagan tayo isu nga ti saludsod adda tay ka di umiso nga pagbatayan wenno pagbasaran ni Apo Hesus Kristo tapno ti kastakit maisalakan tayo ay tinagapsat ti baro nga tulag isu ditoy tinaglaom kadagiti sasao ni Apo Hesus Kristo nga kunan Apostol Pablo ken isuri ti Biblia iti 1 Corinthians chapter 2 iti verse 13 ket digiti yabanag sawen mimet saan a kadagiti sasao nga insuro ti sirip ti tao no di kadagiti isuro ti espiritu nga ipalawag mi digiti bambanag nga espirituan kadagiti na espirituan daytoy ko magakapsat iti kangrunaan nga da iti pakinakim tayo digiti saso iti Apo nga isu tamang magsirip ti tunggal may sagada tayo hantay ko makitain digiti aglawlaw tayo hantay ko makitain di pagbatayan digiti tawin pagbasaran ngem ket di tiki ko masuruten tayo di pagbatayan ni Apo tayo nga Hesus Kristo gaputa kunana iti asuoten nyo amin sa limitmetan nyo si titipker tinaimbag. Nga mabasa iti 1 Thessalonians iti chapter 5 iti verse 21. Dahito iti suri ti Biblia iti napsat nga masabula kang runaan
nga adda kuma iti tunggal may sagada tayo, suuten tayo, sa limit-meten tayo sensitive care, digiti na imbag. Gaputa daytoy isunto, iti kang runaan nga mangsalwat kada tayo. Alawin kakabsat, mapamanin iti oras tayo, ket sapay laguma, ni Apo Diyos iti kang runaan namang bendisyon iti tunggal may sagada kayo. Ketagyaman tayo iti panangimatmaton, iti dating istasyon, DCRL, RPN ni Mr. Rizadjan ken kastameten iti technical control tayo ni Engineer Mark Angelo at Asuncion ket sapay lang ang pagkakabsat at dagiti tumanen nga sumabsabaybay iti tunggal maysa kada kami iti sumarsarano nga aldaw nembag nga oras iti tunggal maysa kada kayo.